Brengsek, brengsek. Hei, hei, brengsek kamu. Ha, ha, ha. Bajingan, bajingan, ha? Ha, wah, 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 wah. Hei, hei, brengsek, hei, hei. Bandit, bandit, kamu bandit. Bandit, ya, saya yang bandit. Bandit. Ha, ha, ha. Dia bandit. Kenapa lu? Lu jangan naik ke meja di situ tuh. Lu kaki lu belum itu. Jangan deh. Jangan. Cewek tinggal itu kaki lu belum dong. Ya. Mat, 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 kaki turunin, mat, mat. Ini, mat, mat, kaki turunin. Jangan jawabannya. Mat, kaki lu turunin. Apaan sih? Seru. Pada mati, pada mati, kita mati makanya. Mat, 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 mat. Gak ada. Kok bandit lari tuh, bandit itu. Ini kaki lu turunin. Kaki, kaki. Turun, kagak nyampe, kagak kelihatan. Diam dong. Ini rumah gua, Mat. Ini rumah gua, bukan rumah lo. Oh, jangan dibilang, jangan ikut-ikut lo. Gua aja yang ngadepin. Ini dia jagoannya yang ngadepin nih. Ya mau jagoan kek? Banditnya kabur. Banditnya kabur. Mau bandit kek? Mau kingkong kek? Ini baru gua belum. Wah, naik ke meja lagi. Aduh. Mat, mat, mat. Ya, tumpakan. Apa sih? Orang-orang tumpang kaki, gua kakinya panjang lah, kaki lu justru cekak. Wah. Nah, gitu nontonnya dong. Rame ya? Makanya gua pilih, gua kalau bukan lu, gua baru gua setelin, Mat. Gua kesian sama lu. Jadi gua setelin film. Makanya lu kalau punya makanan jangan kejam sama gua. Kemarin baik. Makanya. Ngomong-ngomong, Mat. Lu nih, kalau andai kata lu jadi bintang film, lu mauan jadi Tarzan, apa mauan jadi Batman, apa mauan jadi Superman? Baja hitam. Baja hitam. Baja hitam mah tinggi. Baja hitam, oh, ngebela rakyat. Ngebela kebenaran, memberantas kejahatan. Ya memberantas juga orang-orang, Mat, yang tinggi. Lu kan awak lu serba kurang. Awak lu serba kurang. Lu kalau ngomong jangan ngeri lah, Mat. Jangan ngehina. Jangan ngehina, Bang Nerim. Suatu saat nanti kalau Bang Metal jadi baja hitam, tunggu tangan mainnya. Penjahat, penjahat, berantas. Ngebela kebenaran, ngebela rakyat, baja hitam. Ini bukan bulakan, ini bangku nanti pada nyetot. Emang rumah lu apa, Mat? Ya tapi jangan ngehina begitu dong. Lu mah yang pantas bukan jadi baja hitam. Jadi apa ayo? Lu mah yang pantas yang di film paling menang. Iya, paling menang. Jagoan. Oh, koboi. Koboi mah belum menang. Ini yang jagoan lagi. Yang bisa terbang. Nah, apaan? Baja hitam. Baja lu mah. Lu yang pantas jadi monyet Tarzan. Ada. Lah pendek. Jangan hina dong. Soalnya pendek lu berjalan lu begitu, monyet Tarzan lo. Hina. Lu makin nangis kan? Ya tapi jangan ngatain dong. Kan mau ngatain juga sama temen. Emang monyet. Ya, gue juga tahu lu bukannya monyet, tapi kan lu makanya gue katain juga soalnya lu kan nonton sini kawan. Iya tapi baja hitam, jangan bilang baja monyet, baja kontet. Gue bilang nenek belum. Emang juga lu emang kayak kecoa. Bentar lu. Lah ngadu gimana kagak ngaji lu apa kek? Kesel mak, si mama sekarang kerjanya nonton TV aja tuh di sebelah. Ya anak-anak yang suka diambil hati kalau anak-anak. Lu nih. Kenapa? Yang emak punya mau ganti-ganti kayak sekali-sekali. Jangan sore kangkung, pagi kangkung sama tempe. Ini juga bagus, boleh ngutang mak gak ada duit. Emak ngomong melulu, emak punya emas nggak mau dijual tuh. Emas juga emas apa ini mah? Ini mah emas dimin. Pagi-pagi orang sama sore nih ya daging, pagi ayam. Sekali-sekali kita makan enak, apa salahnya sih? Ini juga udah bagus malah. Mungkin kangkung sama tempe sama nasi juga udah bagus. Udah nggak ada yang mencari. Coba cuma si Mamat tinggal sepeda sekarang udah males. Nonton TV melulu kerjaannya. Ya, tapi kan kita belum sampai lapar. Ya tapi sepeda orang banyak tuh nggak dikerjain sama dia. Suruh dong, anak-anak memang begitu, asal temen-temennya nyamper aja udah kebitan mau main. Susah, tuh si Nirin tuh biang keladinya. Biang keladi? Iya, ngajak-ngajak nonton TV melulu di situ. Ya orang TV dekat, yang enak TV-nya kita pampet si Nirin. Untung kita, ya kita juga kepengen punya TV, cuman kita nggak buat beli. Kalau kata kita mampu mah udah beli TV. Ya. Kenapa lu, Mat? Pulang nangis, pulang nangis. Mama dikatain bajak kontet sama Bang Nirin. Emangnya kenapa? Kenapa dikatain bajak kontet? Hah? Mau jadi apa sih emang lu? Baja hitam. Tuh yang kayak di TV, pahlawan. Yang ngebela kebenaran, ngebela rakyat, menumpas kejahatan. Tuh gitu tuh. Kayak ini, Superman, Batman, kura-kura ninja, Superboy. Mat, nama Mat Metal udah bagus, pakai bajai-bajayan segala lu. Lu mah kagak denger. Bukan bajai, dia kepengen jadi parjo hitam. Bajai hitam. Hah? Bajai hitam. Oh, bukan bajai, bajak, Bajai hitam. Maksud lu? Itu yang kayak di TV. Yang kayak di TV. Ah. Gua mah nggak pernah nonton TV. Lu yang nonton lu jadi tahu. Memang tuh lo, pelajaran dari pelajarin nonton aja lu. Kuno nih, kuno nih. Tuh superhero, superhero. Kuno, kuno, gua sabut sama kangkung gua. Kuno, kuno tuh superhero. Kiu, kiu. Gitu, gitu. Oh. Bagaimana tuh apa-apa yang lu tahu udah nonton? Baja hitam. Temen-temennya? Superhero. Superhero. Superboy. Superman, Batman, kura-kura ninja. Nah, lu pantasnya kura-kura. Aneh ya, anak sekarang namanya begitu. Temen-temen lu tuh, Mat? Bukan. Galak amat, Mat, lu. Anak sini nggak ada nama begitu. Nah, itu? Ini baru. Canggih. Baru? Baru tuh yang ngebela kebenaran. Lu kalau ngomong orang tua jangan ngomong begitu. Waduh, waduh. Apa bagusnya sih anak bisa buat temen Itu belotot-belotot katanya kan nggak pantas, nggak sopan, songong, lu tau nggak? Udah deh, amat lapar nih. Pengen makan. Lapar. Aku Makan. baru siang. Tadi lu udah sarapan. Sekarang minta apa lagi, minta makan lagi. Nasi juga belum matang, kok masih jadi beras. Kapan sarapan? Tadi? Emang tadi sarapan tuh? Iya. Bukan. Apa? Nyobain. Nyobain sepiring. Udah tidur sana dulu, ntar matang nasi dibangunin sana. Waduh, anak dini hari suruh tidur, bagaimana anak nggak mau males? Habis mau ngapain daripada dia yang layapan nggak keruanan nanti temen-temen yang nggak bener. Beneran nih, malam-malam begadang. Begadang? Emang suruh tidur nih? Tidur dulu ya? Tidur dulu. Enak kalau tidur makan. Oh, ntar kalau mama tidur lapar bangunin ya. Kalau dia tidur, bangun tidur lu bekerja di sepeda orang tuh. Iya, mau tidur dulu. Halo, Nek. Bye-bye, Mat. Nenek sama cucu samenya nggak bisa dipilih. Wah, lah lain. Si Mamat makan pendek. Gue dikata sama si Mamat. Metalnya. Ya namanya orang cucu. Mak, kangkungnya ditumis aja ya, enaknya. Alah, gue bosen. Ditumis lagi, ditumis lagi. Nih, yang enak kangkung. Direbus, dipakein sambal, disiramin sambal tuh. Namanya kelompok yang dipanggil kecing. Udah enak tuh. Berisik, berisik. Di sini bilang rujak kangkung. Ya rujak kangkung emang. Berisik, ganggu orang tidur aja nih. Aja sih Mama mama tuh. tuh. Orang mau tidur aja, jadi konsentrasi ngawur nih. Ngawur. Pun, ampun. Ah, lu pokai lu. Orang kampung udah pada ngomongin semua. Mak tuh dandanannya begitu berlebihan. Biarin aja dia ngomong. Yang penting kita nggak ngerugiin orang kan? Ya. Mak kalau dibilangin mah anak begitu bawaannya. Tak jadi mengapa toh. Nah, mohon emak deh mau apa kek. Makan sama kangkung, ngomong pakai Totok. Udah cara kuda kayak cara apa bodoh lah. Waduh, gua udah cara kuda, uru banget ya. Nah, habis dibilang ini begitu nggak mau. Lu ngelawan sama gua, Ti. Bukan ngelawan, malu, malu, malu sama orang kampung di sini malu dan anak emak tuh. Pakai pakaian gua, yang make juga gua, orang lain apa usil? Perlu, kalau dia perlu, kalau gua punya duit gua bayarin. Eh, katanya tuh, mana si Eti? Udah jande begitu, udah hidungnya pesek dan dandanannya nggak bener. Itu yang bilang mak. Gua makanya hidung gua pesek, lagi beranaknya zaman Jepang. Begitu anu nggak ada balik, gua jatuh tengkurap. Brengsek, brengsek, brengsek. Hei, hei, brengsek kamu. Ha, ha, ha. Bajingan, bajingan, ha. Ha, uang, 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 uang. Hei, hei, brengsek, hei, hei. Bandit, bandit, kamu bandit. Bandit, saya yang bandit. Bandit. Dia bandit, bandit. Dia bandit, bandit. Uang, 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 uang. Hei. Apaan sih ini? Ah, bandit, kita bandit, ah. Nih, saya minta bantuan ya. Nih, Apa? nih ini. Hei, brengsek kamu, brengsek, bandit, bandit, hei, Brengsek, hei, bandit. brengsek, brengsek, Ini bandit, apa? ini bandit, bandit. Ini mau ngapain nih? Uang, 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 uang. Begini boy, mengenai soal KTP nggak mudah dibuat. Gua KTP. Harus mempunyai kakak, artinya kartu keluarga. Brengsek kamu, brengsek, bajingan, bajingan, brengsek. Bajingan. Bandit, bandit, ini bandit, uang, uang, uang. Bandit. Pada waktu pindahnya sini laporan nggak? Manusia apa ini? Manusia Oh, apa ini? bandit, bandit laporan. Oh yang situ. Waktu itu pembelian tanahnya aja saya nggak tahu menang. Brengsek kamu, brengsek, brengsek. Uang, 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 Uang. uang, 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 ditodong, uang, ditodong. uang. Kamu kalau nggak ngerti juga, gua tembak lu ya. Masuk sini, keluar sana bocor, eh, tahu? Ya, juga bercanda. Bercanda. Lu nggak ngerti. Gua tembok lu. Ini pindahan dari Tanah Abang kan? Manusia apa ini? Hah? Manusia apa ini? Dia tidak takut. Kamu ditembak aja langsung ya. Lih, Tanya Lih, bos. Tanya yang gitu. Lih, Hah? ini loh. Ini. Ini dia. Sekarang kampung Bengek sudah dikuasai Don Harja. Ini Don Harja, bandit. Gigi lu tinggal atau tawa lu. Ini bandit top. Mata ini apa sih? Ah, Sekarang pala lu bocor atau saya bakar habis kampung Bengek ini. Badan ada berapa kilo nih Bert ya? Brengsek kamu, brengsek. Kamu juga sama sama dia ya. Hah? Tembak bos, tembak. Kamu ditembak saja. Jangan, dipegangan juga mati di tangan. Baik. Sekarang juga cepat sediakan uang 100 juta. Buset. 100 juta ya. Jangankan 100, saya 10.000 aja boleh jual daun. Pada bilang-bilang apa? Iya, dia tidak ada giginya. Betul. Betul tidak ada giginya ya. Tete, gigi ketunggak. Ini bapak maksudnya apa kemari? Sekarang kampung Bengek sudah dikuasai oleh Don Harja. Kalau kamu tidak menyediakan uang 100 juta sekarang juga, kampung Bengek ini saya bakar habis. Kalau dia nggak berikan, telan aja bos. Iya. Apa? Tem apa tem? Telan, Bang. Telan emang gua nangkap bubur. Emang aja gua tukang makan orang lo. Waktu datangnya kemari pindahan yang tempo hari tuh yang Brengsek dia, brengsek lagi. Jadi lagi tuh, jadi lagi. Lu kasih tahu Ya, betul, supaya dia nggak brengsek. Kalau dia brengsek juga, dia elunya yang gua bejadin, ngerti nggak? Ya boleh, boleh. Boleh, boleh. Ya, ngerti nggak? Iya, saya bilangin. Hah? Saya bilangin. Dia itu ngomongnya ngaco. Bukan ngaco. Apa? Kupingnya awarahum. Kuping awarahum, gua apa awarahum? Maksudnya budek kagak dengar. Lo kalau nggak mau, gua kasih ini lo mau. Diam lo. Lo rupanya budek ya? Hah? Itu bisa diatur. Nah, setelah lu tahu gua Don Harja, makanya lu sekarang mesti siap-siap Siap. buat mati atau lu sediain duit 100 juta sekarang juga. Siap, siap, siap. Siap dari mana duitnya? Siap, siap aja nih, siap nih. 100.000 dari mana duit? Sekarang dia bunuhnya bos. Besok gelap-gelap. Wah, dia rupanya sudah gagal ingin bunuh, bunuh, bunuh. Tete, tete. Pala ke lapangan bola. Yang kaya sih bukannya saya di sini. Siapa? Ada Siapa? Pak Amir. Pak Amir. TV-nya aja 4. Emang dia tukang TV? TV 4, TV kolor. Oh, TV pakai kolor loh. TV yang berwarna apa namanya, Pak Teh? Hah? Ngomong sama dia, Pak, mesti biar kuat orang. Gua bisa gila ini di sini. Bisa nggak rame-rame gila. Dia ngatain gua lu. Gua bisa gila ini. Pak Kita bisa gila ini. Kemana Ini dua manusia apa ini? Saya manusia. Lihat dia giginya aja mau kena aja ke sini. Ini giginya rusak, ini budak. Wow, begitu ya. Mana, Bos? Sekarang begini. Emang Lu tugasnya. bilang tadi siapa? Pak siapa? Pak Amir. Pak Amir. Iya. Tukang TV. Bukan tukang TV. Lu bilang tadi banyak TV-nya. Budek pindah kemari ya. Pak Amir orang kaya, TV-nya aja 4. Ah, Bujangnya banyak. ah. Di situ kalau maknya banyak duit di situ. Dia banyak duit. Banyak. Benar ya? Iya. Tapi lu jadi sandra gua di sini ya. Ah, iya. Eh, ompong. Botak. Iya, Pak. Cepat, Pak. Bawa ke sini si Amir. Iya, baik, Iya. Bos. Sekarang saya berangkat. Sekarang juga. Nggak boleh besok, harus sekarang saya bawa. Lu mau ikut-ikutan brengsek kayak dia, lu jadi bego lu. Sekarang juga kamu berangkat berdua. Oke. Bawa ke sini. Oke. Iya, Sekarang Bos. juga. Iya, Bos. Go! Oke, Bos. Oke, Bos. Mau kemana dia itu? Rumah Pak Amir. Dia mau kemana? Rumah Pak Amir. Mana berdua? Pak Amir. Hai, keluar. Keluar. Nih, ayo. Ayo, Bapak mesti saya. Ayo. Ayo. Ah, Bapak jangan banyak bicara, saya bawa. Saya. Ayo, jalan udah jalan. Mana? Iya, salah apa gua dulu? Ya, saya nggak tahu salahnya. Gini-gini amat. Ah, ayo, Bapak mesti turutin hari mau nggak mau. Iya, gua turut. Saya harus bawa ke rumah Bapak. Iya, Ayo. iya, gua turut. Ya, saya diperintah kepada Don Harja. Siapa yang nyuruh? Don Harja. Mau diapain gua? Sehingga tahu maksud dia, Bapak saya harus bawa sama dia. Iya. Ayo, ayo berangkat. Ayo. Dulu gua turut. Eh, saya butik nih. Jangan, nih ganti dulu, ini ganti. Hah? Ganti. Nggak boleh, nggak boleh ganti. Ayo. Ayo, jalan. Ayo, jalan. Dasar.